Hello guys, muraho mumeze neza. Uyu munsi nongeye kandi kubategurira ikindi kiganiro special ku bwanyu. Ni ikiganiro c'abakuze, abamama n'abapapa, ngomba ndabereke neza uburyo mushobora gutera akabariro ijoro ryose. Uragomba gutera akabariro ijoro ryose. Ntarabandanya, reka ndabibutsa gukanda subscribe, like, share na comment kuri channel ya Dance Official kugira ngo inkuru zose tuzokwama dushira kuri ino channel muzikurikiranye ne atakigoranye. Uyu munsi ngomba kubategurira ikiganiro kimeze neza, umenye uburyo ushobora gutera akabariro ijoro ryose kandi birakunda, canke gukora imibonano mpuzabitsina ijoro ryose kandi birakunda. Mbo ikintu ca mbere utegerezwa kumenya, banza wihe umwanya uhagije muri iki gikorwa kugira ngo ibintu biheze bigende neza cyane, kuko udatanze umwanya ukwiye mu by'ukuri ntabyo ushobora, kuko bwa mbere ni igikorwa gisaba ingufu, ubwa kabiri kigasaba ko kwitegura bihagije mu mfungurwa n'ibindi kugira urabe yuko iryo joro murirangiza. Birashobora gushika kuba wabikoze mukiri bashasha. Iyo abantu bakiri bashasha mu rugo, umunsi wa mbere uba ari umunsi ukomeye cyane hagati y'abagore n'abagabo mu gihe baba bagiye kubana. Umunsi wa mbere biba ari ibishobisho bikomeye cyane, kandi biratuma ijoro ryose koko murirangiza bivanye n'uko uba ari umunsi udasanzwe hagati y'iwawe n'umugabo wawe, canke hagati y'iwawe n'umugore wawe. Bigashobora gutuma utyo uyu munsi mubikora. Ariko rero kuva ubana n'umugore wawe muravyaranye batatu bane, ntimurasubira gukora uyu munsi special ku bwanyu. Rero ngomba nabahe inzira ituma musubira kandi kumvana namwo, amapeti agasubira akaba menshi, mu buryo ijoro ryose mwokora igikorwa atakibazo kirimo. Ikintu ca mbere umenya mu gukora ino mibonano mpuzabitsina nababwiye ni ukuvyitegurira, kuko utavyiteguriye ntavyo woshobora. Ikindi kintu wo kwitwararika uri umugabo, ukabanza ugapima inguvu zawe aho zigarukira mu gutera akabariro. Umaze kumenya ati jewe mu by'ukuri inguvu zanje zigarukira iyo nteye akabariro bigenda uko. Swate nk'akarorero, eske iyo urangije agaku ka mbere bigenda gute? Urasubira ubwo nyene kubandanya igikorwa, canke bigusaba uwundi mwanya ungana iki kugira ngo igikorwa kibandanye? Aho uriko uriga ingene ukora iyo mibonano mpuzabitsina n'inguvu zawe aho zigarukira. Ikindi naco, ese ufite imyaka ingahe? Uri umuzobere, warabizobereyemwo? Ivyo navyo birashobora kugufasha cyane mu kugira ngo ukore imibonano mpuzabitsina ijoro ryose. Eske ikindi ushobora kwiyumvira, iyo uriko ugomba kubikora, iyo wamaze kubikora ukashikana umudamu ku ndunduro, bigende gute kugira ngo usubire kandi wumve ko womuha ayandi mapeti bushasha kugira ngo igikorwa kibandanye? Ivyo vyose ubanza kwanza kubiharura, hanyuma ukamenya ingene ushobora kubigenza. Ikindi kintu ushobora kwitwararika iyo uriko urakora karese, harya karese y'intango kugira ngo imare umwanya nikenewe, ijya cyane ituma mushobora gushika ku ndunduro, ijya ntikenewe mu gihe muba mushaka yuko mwirizamwo. Okay, mu gihe muba mushaka mwumva neza yuko ijoro ryose ribabera ijoro ry'umunezero. Karese yindi yo gushikana umudamu ku ndunduro, iyo ntikorwa, ahubwo habaho karese isanzwe nka massage nkeya nyene, nkeya muriko murakorana massage gutyo akambere kakaza kurangira ari bisanzwe, umugore ataco yumvise, bya bindi byo kugira ngo bimushikane ku ndunduro bitabayemwo. Mu bisanzwe bisabwa gukorwa gahoro gahoro.
rero iyo ubikoze gahoro gahoro burinda bucya uriko urakora imibonano mpuzabitsina n'umugore wawe kandi ata kibazo na kimwe biteye. Ikindi kintu ushobora kwitwararika kugira ngo mubashe gutera akabariro ijoro ryose, nturindire ko uha umwanya umudamu wo kurangiza, kuko hanini iyo umuhaye umwanya wo kurangiza kugira ngo asubire aronka ayandi mapeti bica bigorana cyane, akenshi biragorana cyane, bisaba kandi gufata umwanya uhagije. Rero mu gihe bimaze kugenda uko atumaza kurangiza ku munota wa nyuma murangiza igikorwa, nuco ugerageza gukora uburyo bushoboka kugira ngo umudamu arangize, ariko ubwo nyene ntumuhe n'akanya ko kugira ngo arangize mukiri mu ntango y'igikorwa. Ibyo byose bizogenda bibafasha bituma ijoro ryose murikomeza. Ikindi kintu muzo kwitwararika, mufata pause, muraruhuka, murafata akanya ko kuruhuka, hakambere kaheze, icara rero muruhuke, mutere inkuru nyene amasaha ariko ariterera, ubundi bwo mukorakoranaho musubiramo mugira karese nyene zisanzwe, hanyuma umubiri umaze gufata umureko, hanyuma igikorwa kandi kikabandanya. Aho muba muriko muraruhuka, kuko mutaruhutse ntabyo mwashobora pe. Ni igikorwa gikomeye kugira ngo urabe ko ijoro ryose warirangije, kandi bisaba ubukomezi budasanzwe ku mugabo. Niyo mpamvu nababwiye nti ubanza ugaharura bien ingene umubiri wawe uteye n'ingene ushobora ico gikorwa, kuko harimwo abagabo batobishobora mu by'ukuri, bivanye n'ingene bateye, bivanye n'ingene baremwe, bigatuma ubwo bukomezi, ubushobozi bwo kuba botera akabariro ijoro ryose bidakunda. Rero ikindi kintu ushobora kwitwararika mu gukora imibonano ijoro ryose, urashobora kandi gufata kabiri karangiye mukaca mufata akanya mukaja muri douche koga, okay? Iyo ni imyanya muba muri ko mugenda mwiha kugira ngo bikunde igikorwa kibandanye. Urashobora gufata douche mukoga, iyo nyene muri douche igikorwa kikabandanirizaho, kigira kangahe? Gatatu. Turi kumwe? Iyo muri douche hakabaho koga, hakabaho ibintu bivanganye nyene, uca uvyumva. Muyikuye muri chambre, noneho uburyohe bwanyu mugiye kubwimurira hehe? Muri douche, ibintu bikabandanya bigenda neza gahoro gahoro. Mwanashaka muhejeje mukaca mufata pause, mukaraba ivyo munwa kugira ngo bibandanye bibazanira iki? Ubukomezi. Biba byiza cyane iyo bigenze gutyo. Rero turagiye muri position, haca habaho guhindura position mu gihe muriko murakora iyo mibonano kugira ngo ijoro ryose muryoherwe. Ntabwo mwayikora muri position imwe ijoro ryobabera rinini, muragenda muhindura kugira ngo utere akabariro ijoro ryose. Mugomba guhindura uburyo muyikoramwo, nibyo bigena ababwiye nti position, murahindura amaposition kugira ngo ibintu bibashe kugenda neza cyane. Position irashobora gutuma uburyohe bubandanya, mukaguma mwumva ko muguma muri bashasha mu gikorwa, kugira ngo kandi utere akabariro ijoro ryose. Mu nyuma murashobora kandi kuruhuka, kugira ngo ijoro rikure canke amasaha abe ariterera, kugira imbaraga zitabashirana, kuko birashobora gushika mukabikora hakageraho imbaraga zibashirana, ugaca usanga ingufu zo kubandanya mukora ico gikorwa biranse. Noneho washaka mukabandanya nyene ikiyago. Nibyo nababwiye nti harya ijoro ni rinini, kugira ngo rirangize inshuti yanjye
ni tekinike imwe ikomeye cyane. Ikiganiro cyinshi sibyo, mu kuruhuka, kujyana ibintu gahoro gahoro kugeza aho ushikanira rero umugore ku ndunduro. Ubwa nyuma rero bwo kurangiza niho mujya muri match final. Okay, niho uca ukora uburyo bwose kugira ngo ushikanire rero umugore ku ndunduro, kuko buba bukeye. Ijoro muba mwaritashe, riba ryababereye ijoro ry'umugisha, riba ryababereye ijoro ryiza cyane, riba ryababereye ijoro ryo kuryoherwa. Hanyuma burinze bubakera ko muca mufata akanya ko kuruhuka. Ivyo mubikora mu gihe muba muzi ko mutazinduka mujya ku mirimo ya misi yose. Bukeye bwaho mugaca muryama rero muruhuka, kuko ijoro mwari mu gikorwa kidasanzwe kandi gikomeye cyane. Ufise icyo wongera aho munsi, comment yawe kugira ngo utwungure, utubwire ikindi cyumviro wokora muri iryo joro kugira ngo ibintu bibandanye bimera neza cyane. Murakoze cyane, naho butaha, bye bye.